Anchumuriria Ondizi TV nemambie ndengia ime yomoroberio bwensa kia boka ande onsi ase ototengerete bwakire buya mwanchumuriria Ondizi TV bunabo tambe kereko igulinga TV aho yabekire omoroberi bwensa kia manyanga litukolia oli abere ligo chaka bene ase igo boka chaka kwe aligania asenchera ya bene yogo chaka lituko liao kilitukolia Jumatatu bunabo tambe na mangana arengete siasa asaigo mwanchumuriria Ondizi TV kira chikoraga enchinsa ensa emo nenusu yabono mambi manyanga ndojigo sanga nabagani baito anene mono igoro yamangana arengete siasa saigo and onse sotengerete ama shabikeito korwa ase county ya Kisii kitutu chache south kitutu chache north bobasi toende nyalibali Masaba nyalibali chache Bonchari chinse mocha sauti mugirango boka soime yomoroberio bwensa kitunga tosoke toende masemo goika ase county ya Nyamira tuchakere ensemo elia ya Borabu Nyansiongo chinse mochiria chiache pungombe eskimurogoro toende nsemo ya North Mugirango ikonge chinsemo chionsi toswagoika ase bunge elia ya West Mugirango alia ase to ensemo ya Kibirigo amashabike ichokorwa nsemo chirichiage sorebo mondo town ya Nyamira na wego toswa asense media ya Kitumasaba mashabike ichokorwa chinsemo chichanyambaria manga chinsemo chionsi so ime yomoroberio bwensa kia emambia yabono litera nenkoro kwa Job Maangi Wakire bya omwanchi omurieli abeta seni ya Ondizi TV nebiro bindana ndetogo kwaligania ase omoroberio bwensa kia bono mambia elinde tokomanye alibeteka kolekana ase weekend ya linge ntambe uwikira emambia yabono iga mwanchi omurieli nabakosa sensemeli mitanda sensemo ya Facebook ogwetera Ondizi TV News Digital nabaigo YouTube Ondizi TV News asensemeli ya website www.ondizitv.net wekugosanga naintwe turababiri batatu basoe asomorobere gabwensa kiana indobe gukubaganiria litko ligia mashabike itonsipi ora sensemeli ya team diaspora bakora gwano munyakirgo Kennedy Gisemba naboiga sensemeli ende omosfati Dolphin Moram tukuba turabono mambeiga kermwarure asekipago kenu mora manyanga nare yagendete kokolekana asense ito ya Kenya mashabike itonsipi soe meyo moroberio tumanye happy ni location yago otumanyinga yokubwatiria omoroberi kurwa sena mbeli esimi 0792192834 sanga nintwe gali tumanyingo nga kigwacha kireri tukoliaga sebali wonse bagendete kweroberia sogoswa ekibago baranganire buya barabeka Ondizi TV bono mambia baramanyabera atatu tumanyingo nga wasoira sekibago kiago nga kigwacha kireri tukoliago naende turababiri batatu basoe ase omorobere leterane Frida Kerubo nolio kaneke na chibi channel yogiria gukira sole asenchera ya benenere Abigail Nyanchama bakubwatanere Kelvin Mugambi wakire buya Frida wakire buya Jaba ngaki ogenrete ndebuya kabisa abanye korebuya amashabiki ya Ondizi TV umuroberi wensakia nabwata maiga sori mbuye gwakore safari ya safari ya nayekora nawambaka karibu sana ime umuroberi wensakia bene bono tobe tuguchaka litukeli ansenchira ya bene Frida yes matekiri tuko liya Jumatatu ukatolichake ni chinguru kitariki niko 15 omutienyo liokane ogenda tukubutoka Frida nago tabinga abando bwatebirenga asobogima bagwenda tabono kwayereria asenge nchobono nigo omutienyo aberego kubutuka ase ekerundo kere ekenene bobe rero ne kitariki 15 Frida ase igo bali kwatebirenga awe kabana kinga babiri bakubeke miroberi bune bwenderete bali bakonyora advance kitariki na chichi ni medinga bali bakore bibago ambaro mete bagwikira batanga koransu nera gake to chonge gonsi omweli bumutienyi barasu nera gake gaete ngarero iga babiri bakonyora kaniba
obo ere buyake gima Frida asigo abali babu amwanchu murundi zitemla kwenda kutosanga nento gwetera asumtando ito Facebook Ndezi TV News Digital ase ensemo elia ya YouTube Ndezi TV News gwetera asumtando ito www.ndezitv.net korende job ni metinga amashabiki narororo weekend ya betaliengia okorora ri shabiki waseko koromo ntasega asirero okorochi chimudi cyahenjire cingia manyanga weekend yaye yarenge buya aseki asensemeli yabagosoli abali banje tengoyo amashabiki ya team Arsenal team Arsenal tukoria rero mo basako bwinga ngwe mokirekiri bunagonye umetokonya batuogereire konye ntori kweyana korende Arsenal mbabegete wale kwa mali pa tukori goromba bete bago ikorwa bobepi alochezanga ne team ya Aston Villa asibabete bakobekwa chigoli bere ase noti igama shabiki onsi imete team Arsenal rero toisa komera nando chetra beto gotachana Arsenal mate tima tinga ninke ko garanga Arsenal ko nyoranga basubati abange banje team ya Arsenal tina manya nenki ko gara kolende bono mbabete bai oikoroswa ende bono iga bagatigere team ere ntindi gatanga no mate Frida asenkoyo kinga kinchiro nanje te kurigireria enkoyo lakini kolende asama tukalero binte binge bya bwantera ditini goja narora enkoyo matuka mangi kyageranje ni muntu nde busy emere megere menge mangana mange chinsa chikobora amangana mange chinsa chiakea ase akonyoranga ekere timu elia Manchester City yaberigo tangana ase a table area EPL yokonyoranga na kongusana ko barusi ase igonye Liverpool na Arsenal vanje anjerete ende ketali mono bono maite bono tuachage bono word advice Arsenal banyaku yarigania ase season yegocha kolende nengo yona bokende genskirabe lakini rende libagari yabo lyokuira na igoraria neli Kongo Frida iga mashabiki ya team Arsenal engora yete ya bene ko rasomoro bere weza kyabona mambia pole tumirane round yene okonyaro muntu o Arsenal mugorere chae mugorere kende iga moremi kegima na tuale chinguru na tuale kende okay yes kolende Frida buna botambe ni goto cha tuachaka neringana lya Nyasaye se tokoba tokorugo semia kabisa ni gotora cha kusoma kuri sabu gitabu gya Zaburi emyemo 19 orochere rwaye rwemerongo ebere na kianda gotabanga tigachinchera cy'ubunganireria chibe are asen tigachinchera cy'ubunganireria chibe are asende ase ubuyabu wao inyorokererie amachiko ao tigachinchera cy'ubunganireria chibe are asende ase ubuyabu wao inyorokererie chinche amachiko ao yo Daudi mate Daudi no muntu wanjete ko sasima Nyasaye Frida ase igo nigo akobaga kurugo sabanga tigachinchera cy'ubunganireria kirwa sare elinde abe gako inyorokererie amachiko yani akobaga gusaba Nyasaye gako mokonya abe gagwiyatanana nebintu by'ubunganireria asengenjo Frida nige bintu by'ubunganireria byo birira ogosira naboigo nabubikwira no namakwiri Frida onyorenga umuntu amenyira so ubunganireria onyoranga unganireria mbaka no nemeremo tugutire meremo umuntu unganireria mbaka no nyanga obeire gago enekingano enenyomo ya koleki yabirigo sareka Frida asiko nebwendete 90 boigo togo sabanga botambe to gwetanga na chinjira kitali chindonge na renjira yuko trabe to kwene King Frida babiri to komenya asenchira ebwenerete amen yes Frida ni matenga abange mbachete chikanisa ejumamosi eje abande mbachete Jumapili bande mbacha gite juma imene cyo kwaye baba abantu bali bakwenda juma na barobo mbachete ijuma na barobo ntoba inyorete Frida ntoraba iba ntoba inyorete
na barobo sigo ninjira be na bigo na bausanga na intunga kere Jumatatu ngai gwasa simete Frida by the ngai gwasa simete moncho mulirere totebinga hangwa chete kanisa usinga ikwa nge weekend yao ngai yakwa ngai yale nge Frida yes iwe ere enchira yabene kegima Frida askolende kere litkole Jumatatu ndobwana tomolekere amangana akokoleka ase chinsemo au chimeremo niko konyoranga kera ase ose totebenga chiobisi echi chinene chiobisi chi studio chi TV chi ready chi kampuni au mbabwate enjira bakole emirimo ndobwate abakoli emirimo ase ebirengo au ndobwate bali batenete chi kampuni echi ndobwate abakoli emirimo ndobwate boyigo bali bakocha bakora abayegwa amaegelio ase ensemo elia yechi kampuni wose kubora kanga attachis na wose interns igo abuna atakatora mulekere mambia lero attachis na interns aba wose abarokigwa bagocha kwegera na kwemanya emirimo ngocha bali bacha semeremo ande karako nyoranga kera bagocha semeremo ngonyo tora abantu bali babatenerete Frida tukorokanga asumwe weke nyamuri nganchere ntumekeri tabu na supervisors nali rabiri ko bwate kakegima na kumanyika na kegima Frida ono kwanyoranga mbali bagwetera makongwa mange anene mono abana abasubati Frida kwanyoranga omusacha na rotenerete kampuni gete lakini kwanyoranga omuntu ago supervise no mwana omunyaruka ono mwana omunyaruka kera achire abisiali nero mutenerete tata tiko Muhammad kani ali Frida abwenda tiko mu kwanyoranga ochakire komo nyemerea bose komo ikanga Frida hasenjere taliendonge kimati Frida mangana kwa yaralire amangana inaro lakini wana rene ngakiora abekire kebusi amabera gawe senya mote bikirinde ese goikage kore gento kere Frida maite engana nta tukukwana nelinga ekero kwa umwanafunzi wekera achite abisigari egachite konyora amaegelio tachite koyogoligo mwanjani tachite koligo bwanjani na ndeka bekiro asore taninge gabekira ali Frida asengenjo ngeba koete ngaba koire bakomoire matika mundi konyoranga batebanga bono yutu amoire mwa kamwana twamwetera onde amusupervise Freedom maite ndukwendete twatana ne igatia mangana arenge tobwanjani igatia mangana arenge te ebinto binde nemeremo Frida kara chira semerime yendo tebanga ti haiko maskani yae ande tigeti ariko bemeremo nero ya morecha ga Frida jabo tete kulimie enyota supervisor onye supervisor yaride nyota yae na so mwana oriere into ningotokane onyoro lirenga ngaki omwana oyigana isaine kobera sense meriende into ningotokane Frida as long as ta baga como intimidate onyorenga gosa tagetenga igari semerimeria chakora taliko yakora boikirano lakini onye binde bigocha mbuye tiga bakora lakini as long as bitari go interfere ne meremeri umwana uri achakorali ninko gwete Frida lakini tabita ite kugikeri bono iga na basacho konyoranga banyomete and abana chi atachi chi acha obisiali ono maite amangana alia konyorore ngano ina se enkayaye na barachi kwireranga no eno gwatekenya enkayaye Frida konyoranga umusache ganyomete na ende nabwate mbaka abana nabwate mbaka umukungo yeko mwake resimi kera chin ekeraro bisiali lakini na ndo mwana yatachi narali mwana mwata otachi motebinga bona engesika kinonyo mete inki na ndo kunya gonjande no bwate family nindo chinga mbako bwata abana nche mangana otintaite fido musaja rega ndete ko singiranga ya ningwa nchete na kyo njo muntu na ndo konyo mete Frida mate ebinota to beke mipaka bono onyo no musaye tinda tukomesha no musaye bunango lakini ndo no musaye onyorere yatachi ndo torenga bacha gakore meremo mbya bare lakini ndo torochinga uchimoto na bara ikiasigete amangana abe uye Frida aboko ngumboyo kolende bono engana taito gukwane na basacha bari onyomete bari emeremo abwata abana mpaka abana Frida abwata abachokoro lakini kere yatachi gocha no bakwamete no bakonya kuaga Frida engana yo wichane sana basacha ndozi asemura nyamoko kole bindo bune byejo bwagateba teri buya by the way jera kanga no muntu uri oro musai ko onyorire nyota ya
Yarenga nyasaye kwangi goleire chinchera na inchi tigangire libagaria nelia bene nkorege ntokeri akini kolende ase emerimere ase bali bagotenenera chiatachi gose bari ase Sensemeria internship ateri buya moyo mukigetamuga onyo mwana ochirega Sensemeri muhorokereri anyora maigeri nere gagosoka kurugari and atebenga gakindizi TV aro mbangonyete nganyora chi skills gete Kule tali ndizi tie mangana. Toke kabantu borongo amangana ya. Agakolekana aralia. Job ne example togo tema. Bana nere yote tento meke. Tumeke kampuni ya Nyasaga. Nyasaga. Oso kiambe productions. I need your protection, Madam Producer. Job is forcing me to withdraw my statement. No manjumuli entrate banga noga igago kole kanara kini kole ndo mo buye kana twaba twokorwa ebine bikorwa tokogikeria ase mambia ya bona iga akonde job timeti wese kwara iguro morobiri nororo kurokunga avieta korundi endege gete iga etaliko goikiande morobiri yo obere gokoreta obokongo ase Sensemeri yabasae raro chikorwa ase Sensemeri ya Kericho omusayo yomo ase lieta Kipkoril nabete gakonyora accident ya vieta flight ndege iri ari korundi nero lenge pilot nyene akachikoba gakorundi ndege iri akanyora nga yaberige kumuita bede no musayo mokesana we myake 20 nene achete kobeka chibesa igurite mpesa no monchire liore we mpesa gali Sensemeri ya Kericho ekerabete gakobeka chibesa chiche float akabeka nga 120,000 chiribu emia ya mone 20 akachigochezo mochezo olibwa vieta arundi akandege kali anyole chibesa kolende keraya ngiale gokora chibesa cyobonchole cyagire akabaga kwerusya obomoyo Frida litangani tiana kubulyango asengenje yabaga kabuna nje maite abakoro ono maite mangana ya avieta ninkeke bose asifaide muligeri lyoli nkagali elinda abaga kumanyanga avieta endege bari batarabwata ninki avieta no muchezo onga buno muchezo kamari whereby okobeka chibesa kwa wina ogo deposit chibesa chirobu atase account yago kwa beka sense na benga ere mune hapo ona igwaso agari nebwate birengo kolengana no konyora kwago onye ne mia onye mbia mbili ayokwabeka ya spin style giteiga kwanyora nga kwa chiredro kwa winiri ose kwa luzire yani na bengo go bet na bengo go bet igokero bwate chibesa sisi yago nyoko wate yapo eyu waso agari wa click na amount ire ngote tekobeka nyene 500 kwa beka nyene 100 kwa beka chiri ogarete omete bago chibarigireri ayebuna ayogo so agari okorigere ringanga ki ndabeka elibweyega chiribwe ikomya kwansakali ndabeka 500 nelibwe kwansakali igo gwacheza gokoranga nechinyinge kwasekali wabeka chinyinge nalyo ranyora chinyinge kono musawo yoko kukipkorire na rababegete 120,000 chiae chiobonjoreria elindanyore chinyinge akamenya konyoranga obeire gakuya nkiora kwanire nganejo Frida ekene korogyo kumikigima na ende enganeye yabantu kurigia obonda bwabwango engane yabere kwirira abantu abange goita asengenjo yugo taisaneka mate Frida tianga tabinga engana bosemere meli okokora kuriga okwanda gwakora keroliga murite usukwaliga murago gokora ni mirimo emiya kigima naye nabo kwa ogoisaneka nga naenda nalima ase ensemeye ngasimeka chibando chiamire chiabere buna chiaberega ngo twarole no ene nchiro kokonyora chibesi ngo kumanyori nga kiuchitumeka kune chibesi chiko cha bwango Frida abantu abange korugiri abantu abange babeire bagobeti na kubwa chibesa abange baba maige myaka 5 bose myaka 2 na ndo konyora nga bayere niruna bale balinga sita besa babwete bakogania kigima ande Frida inganeye yugo beti abere kwira basa abange gutugutemeremo gutuguta chibesa cy'ubuncho lya abange ko yita Frida ine ngana tukosabanga abantu babwenderete babe baguyatana na nero kolinde no nyanga mbaro konyora nga babere bagutware naro enchira nende turabe tukubade baisyoka ne linga tugo beti ne chibesa
chi school fees to go bet ne chibesa chi obonchiria utakiri yani chibesa extra abumba liba bere bagwetire libono tanyare ko konya Frida se bone kune nabo gotiga Frida lakini nende bali babere gwete ko tenga chibesa chire chigoro na chigotumika kinto tumika chibesa chiendagera chibesa chienka maete Frida ninyorete nga mpaka basa embarba ko konyoranga abwate miayoka lakini kolende asengencho ugo betu kwa bereko komosoa asenkore yaye kora amanyinga wala banga chibese chibono obuno gosiboka nakoli ngo chikurusi nyanya Frida muntu bwate mieli tabanga tyanye bekere ta 500 kolera ni noene no aga kiro iga lakini Frida chia korra kwenda chionzi ase iko Frida ngendo sababa sai abasa ase woncha koino nara liyemeremo kora emeremo mukuriga mura mukuragera Frida ne renjira yoka mara mukoneke mabera wetangana ingabuniyo igabasa ebaresiko galimete twarorira abana be school bago beteri school fees kwanyoranga babeire bakoya okonyora umuntu ochaka gutwara ibirenge linga ngakyago chigote iyo muibulyo ye ngachibese kiri amweta kana school fees cyabeire chikoya kwanyore ngabande abaka bayimukire gatambukiro bachaka kuibera abayibuli babo chibesa ku M-Pesa elinde banyore libaga lyogo bet lakini umwanju muri kire turagatebike kimambi kyabonega anyo gutoligereti besa nchiyo chiabwangu bwangu tete bonda buli bwangu buna job ateba chibesa chiri by the way nchiriko chiago ikera kwanyaranga okwabere ko kolenta sare nene sana ekero kuli eli umusayo igano umusayo moke obwate ndoto yoko bumuncherelia wana ikobonchire bwa wabere bugosika na twabere tokumuluzi ekiageranga niga bete kagwita ngakyago chikwira na goche M-Pesa linga yago chakera nyo lenga chagete no naga float ga 50 obere kago kina ichin savings chaye kolindo obere kago siria within minutes by the way within seconds so siri chibesa chiri igabantu balimo gutumika chibesa gotaka chibesa chiri chiabwango kwanyaro umuntu akongaina ngabeke echi owini echi asta yo besa chiabo by the way chikoenanwa na abantu bakongaina no ogose bakongainwa elindo nyore nga umuntu na rikara sta sigito korose chibesa igo musauri toligere disco gali ni mete nga onyo kwa bwate kirengere likyo chigo chaka betting ye yugwetera vieta kindly tige rengere likyo ligege nteke ngao kira konya sobu mabwa yes Frida boy gona mange abeirega koleka imense itu ya Kenya ane mono ase orogongo ruagusia sema mbia ya wantu oji kuchaka kumulekera ayabe atika koba ime county ya Nyamira ilichukure ijuma asomo seneta we county ya Nyamira Eric Okongo mugeni abere ga kumugani yo mugavana we county ya Nyamira amos nyari bakora mirimo yaye asobo ikeranu nabo yatana na namangana arengete obukurumi asabere ga kugikelia okina we kerengo kyubukurumi me county ya Nyamira ga ukwana mangana ni gaya kwante ime woda ya agesima ensemeria ya risa gotoka ime county eyo ya Nyamira bono ni gabira osabanga ni gebwendete abara ibare ime county ya Nyamira kobeka bosio amagendro nabo igokwane kinga ngwe tanga bale na mangana yogo tumikibwe chibesa asenchera etari endonge roboti oryo ni oro betero kwale ni gwa no musakito bo mangana mayako ruwa ase county Nyamira Polycarp Okara inkobolio mugavana otebanga nkungaine linde malio na alichi kitali mwire neli buyaigwe ambana alichi kitali wewe nyaribo wewe bure sana wewe bure kabisa matayo nyaribo wewe bure kabisa naye kwa galiro mwana wa Justin asirega wewe bure sana wewe onye ndi yato bekera tamalio bachiya kitali onanga mwana oyo tasirete lakini egasi yayere chibesa kingo tomakoro Nairobi bakobati bayire bose bakoira onyoyo mware toligerie ngaseti abuna ondo bwate ngaseti na mosome ngaseti yoka eli getera ronga siringi 206 million 206 million gochibire koru account ya mutare gosabera abana babaminto abana bakoro kwa ba MCA totare kubeka amagoro inse ali bakwe mutare kubeka amagoro inse efaili yesoke nenje nindatire ndiyo mumuro ye seneti ali gaki ni mutere ndibona nabeka monda gali nenje ndamubuli amaswali dibakanya libo mindonera gotere nakule koro Nyamira
uno boyo mboyo orangerie statement nga bono tigandere okongo mugeni ko iraro bogabana kwani bogabana no buaye Wada inu mwacha wachora 2027 ni moko motoma kochi 2027 ni moko motoma kochi Yali upende usipende 2027 abaki chikura na bwabo ese gitwa bwaterere county ne kanyete gusento nyore no bupara buna chimbara chia twetega abantu twaitira kini gashiteringia Mwanchumurilia Ondizi TV ayo narabete kurwa ase county area Nyamira Frida amaberera akisiasa nigaendete kukina ime county Nyamira maete omo senator na abete gakwira omo governor birundo ase senate ase boigo omo senator naenda gacha ase ensemwe county Nyamira semega au akomo chumo governor bu county Nyamira nga obokurumi mbogendrete askulinde wiki etete umugabana nabeteka kurangelia abariki bamangana amajia akabaka gusangana barabuna kubatebinga nigo ensema yatebanga nigo umugaba umuseneta andete kugwa tukachinkwana cyubolimo maega yo mugabana kuiranelia umuseneta wono umuseneta boigonere nigabete gakwirigirio gali abene kumuiranelia umugabana oliwe county Nyamira Frida inkira bukwanira igoro yamangana ya andete me county Nyamira okumsanega te umuseneta oyo okongo mugeni na boigo umugabana oliwe county Nyamira nikonye tokaita abantu banyamira mbamaitiko kwana lakini bano babere bagweso kebeneke nategerere ngwana yo mo senator gotebanga chi million chi mibere na isano nemo nchibolite kurwa se county ya Nyamira yiminetinga obukurumi mbogendete koene kigwa amariyoko nabolite ase chinyagitari ekyo aberega koene kyangani go kirirete omwana yo mogusiria obugima bwaye kubwatikana ngano kuburwa ko muri ase chinyagitari akurendo abereka ko gikeria gose ko mochia aha omugabana we county ya Nyamira amosinyeribo kubwatikana no bokoreri bwaye asane kiringa omwaka wechirubere 2025 na ibere mbachiko bako mutomaka timetino nera sinsemo yae nga nkomerera amatekero gekiga cy'obugabana kurende kinga kikigoika mwancu muri ere ntobeto gukomanya kurende abarayi andonsi asimure kermore ase birogo enekyanga aba kichikura liri baba kerete chikura mangana ali mu abetemo gokwana nga mugose mukuri ira nga mu chigoikerania enekyanga ngoikerania more kerondo chenga maseneta gote anga tigaba MCA babeke haba itichi file cherinda bekagoikerana bosibwe seneta bega kubuligwa amabuli alingete county yaye county ya Nyamira abagwatani bari bansi barororo enekyanga obokoleri obuyanko enekigwa buli ase county yo yes Frida kolinde bono nigo torochenga nigo nonyanga umugabana no museneta baenda tukungusana na mate twarochenga era abenga no bokoleri butarikirana kolinde no chenga enganende yaberi gotubuka ningo okoranga mbabwate birenga gete kisiasa koro museneta na bwate kerenga kiaye umugabana na bwate kiaye igo mangana ndrete ndo chinga talinga tabwate kerenga kyobokoleri asebono iga ukungusana gokoga ndrete ndo chinga nsiasa egatia baraiya ba kolende mbabwendrete bono baira nense tutai kuigunga bakumurikira amangana aliabwenerete bate koraga ne biara mate Frida nebanga bagutwara okungusana na ngobwente kobe ase ebirenga busamangana agendreta se council tebenga obukurumi mboro museneto buri umugabunira nere mboyo amangana lakini ukoraga ne biara baikera nasba kwamba koramana Frida ngoranga itari mbwenge bona kwikira tebanga ne bwendrete tobetokoranga ababeire bako enekinga nkubwatera nabali nabo kero muntu akole mirimo yaye Frida gendera tatinga kero muraya akole mirimo yaye tokonyoranga ndokuchukutwara abakungu bonde bwensi boyiko Frida na manga betega koba ime county area ya Nyamira kisi inki na borose ya kisi ya kore Nyamira tomanyango Frida actually no kubisadana ko endete ko enekigwa nga ekina kyomokonyi ubumugavana we county ya Kisi Dr. Robert Munda gyabeteke gotegererwa asenseme
ensemeli yekegambero kya Nyamira asama boli agendete kwene kigwanga ningi kyagerete nkiare tu ase county ya Kisii kebeke gotegererwa roro enyaranga ekinekyo nigokere ase okwamereria ogwa kwa isiko komokonyi bw'omugavana we county ya Kisii Dr. Robert Munda nabo igochinga ki omugavana abereka gochora oyo gochikoba omokonyo yo monchi muri tezo sa sensemo ya kabere studio toigwenga nareyebeteka gokoleka na sensemo yo Assembly defending the impeachment that we did successively against the former deputy governor Dr. Munda. Dr. Munda, through his surrogates and proxies, filed petitions in Machakos. The petitions were taken to Nairobi for directions by the principal judge, and the principal judge directed that the petition be mentioned before Justice Okwani today. So we were here to argue the various applications and to get directions on how to dispose of those matters. It has been directed that we deal with those matters on 16th in the afternoon. There are no the judge has declined to extend any interim orders. Some petitions have been withdrawn with notice of withdrawal being marked, and therefore we'll get further directions on Tuesday when this matter comes up. But the interpretation of our position is that there are no orders that stops any process from going on, be it the gazettement of the impeachment, be it the moving the Chief Justice to designate a judge to swear in the deputy governor-elect, so that Kisii County people can be substantively represented and be able to enjoy their sovereignty. That's all. No, we have all the confidence with this court. Mwancho murelia Ondizi TV ekione kina kelikerengete omukonyi bw'omugavana we county ya Kisii kina kelikyalengete kotenenia emeroberioli yokomochora asebo igotwa betokoranga nigo alitukelio lijuma Frida alio begete kina ekyo Jared asena bwatamalieta yua yebuya Jared Mairura boigo egati yamangana aganiti kokora nalinga aganiti korusi ekinekyo naboigo engana yende aganiti gokora asiritukerio ri juma nogonchorelia oyo komutenenera omwakili okoba gakomutenenera ase ekinekyo nigo abeire gagotenenerwa ase amatuka kaliri abegete ekinekyo ase ekigambero kelikia Machakos alenge gotenenerwa nomo advocate Kariuki Owesi ase kolende chinga kichabono iga aligetie ko chigotenenerwa na Munyalo Muli ase kolende fidi toro chinga na mange agendrete igoro yogwa kwa isiko komokonyi mugavana we county ya Kisii Dr. Robert Munda ase bono toro chinga ndo chinga okoganyoko gukorusia ekina kwaye Jared Mairura ayro chinga tari wako konene ase Dr. Robert Munda by the ni ntunda ya kabiro monto mugana era kurusekina nyera litanga nende naroro beteka kubika nende liye chikotegera gatanga obere gakurusekinege numetinga what's happening na kimo ndago meke gatambo kera tebanga tegansoe ko tiete nini goseke gambero getenene ogochora ko mokonyi bw'omugavana nende ka kabiri gatatu ande kwanyaranga batebiringa yaya tegatoru sikine kigo ningana tobonete kubwateria aso bimeto igwenga abayiga babere ningi kyagate bakarusiki kyo. Yes Frida askorende iningana turato kumulekera ekero turakonyora abamanyi baito bakisiasa karabara bagosoime studio imambi yabono babato sansa monera nabo gotumanya ase oboime inga ninki bono keligetiga ime county ya Kisii nara liaya agenrete nabo igo inki turabe to kugania gucia sama
amatuko abosio. Ngorishiko kubwateli mwanchu muri eri kine kya sowime elinde tobe togo komanya kundo mwanchu muri na manga beteka korekana anene korwa ase county ya Nyamira ase Kenyoro ya Bugetauro ime yeri goma ase korende abayiboli bagende tagosemigwa ko nikebuna ngosira bali abana babona koba obosemya anene bali abake ase enyomo elinde gotanga amakweli agenge nigago chamagega omunyaruka oyomo kwerusia obomoyo gwetera kunywa eliogo chinga kikagere ngani ngo babete bagutwara okongusana na no mwanchoye kole nigabete kagotsiria obugima bwaye asabete kagotiga magega omwana obwemitinyi tato ase amateyo yaberege kuboria wosiro elinde kwaneke bnango kinya bale omwana yobete kagotigwa nabayigo gukora emirobelyo ase ogochkwanya nyagosira muri kichopo kapokara na mange nime yekenyore kiga kya Bugetauro ligoma meyegwa diga yeligoma singa ya Peter Nyakango asitokumira namo n'abantu abange bagenderete kumata ubatekana muno gusira kwa Cynthia Mora uyosire tubugima bwaye asichinchira chalenge chubo tutukanu umwana otwechane mone kera gatigiro umwana omoke bwemitinye 3 iko yani ebiriro bira binene asaba iburi jinse amajonsi ibere kurengana mona bamatabiga bakira sajega kumata anene enjera mangana aberega kwirurukigwa ayo kurengana mona barabo bakanirenga tarenge bobuna airugetiwe wana mwana agobe kuchimita ngo mwana atameto mwana Dennis na ari kagaiga nonyine yamatera bemo yamunyore no ari kanamba murucha tasire ditaliande tajetande ababali botetie bali botetironi itika babwatie gento boronge bamanya ko report igo baererenga nigo omwana yigomoke anyarete ko bagagosira ubugima bwaye kubwatekana muno gwetana gwechimeme amono mwancho yoye andake gento kiretere bwe ko munyene kwimukia egetambukiro yokonywa eliogo tojeta matanga tokonyore simigo chango mwana nyure eliogo eliogo nyure bono ntwamanya sababu ya biterete ga tokubori tukarana nene chimeme chaita ntese barobabere ikagera umwana ya kanyoro overe tempted gusoma ibuna gwatomo ibo bice byaspereme bikagera umwana ya kanywe eliogo na ndi buna tajite kote gwange kelecha kumunyara ikagera ga kumya kago tebyangi na moke kanyoro eliogo ya tsamba sira manyinga ime linde likamuingira nigo bagikeria engane yiga asibagendere ko bagosemya abayibuli kubaika abana babange anene bali barabakase chinyumo elyo kubaha obosemya ngakie chiga okora no maeli obererange chinga kichaburukanire banga abantu abana bangina abanene banyume tukare babugate ebirengeri ebya na bagosa na bagaka babo nigo bakoremerera korende omwana oyo iga Cynthia igana chitekine kebe asengencho yobongo konyatara kunyo bongo nanya baburukanite no yo mwabo igare koremeraria na bayibuli mbarengange abaganye egere bakwanire ngane iyo tare kona chekerengere bunikana chiteke beiga omwana igora asome skuru okora omwana kogenda buoye akuvuga mono naende egento kene ngeringa omwana kajire buoye tigobwatia masari tubunare robonene obubura senke yigambolinga omwana yigo nyarite ko bagagosira ubugima bwaye nigo atigire nyuma omwana mokebwe metinye 3 asibone amateyega yagendera ko bagekuburya barayibo moyo bugwanja kwesona nigati kubakonya kolera omwana yiga nabwo ko bakonya kurubya amatanga anyagusira nigo nabongi cyane tende nekerere kenene antike umwana kengwerere haki ntanyare haki musabira ni haki haki musabira ni haki nene kengwerere keri haki natigeri haki mwana ni haki no mucyoro orinsa sobutaka bagwatikende pi gona internet wako adressinga kumuranja abana n'abasana bamata bose n'abantu beserekana abantu bita basiasa mwanje kusira senke iga natiga umwana kengwerere wemetinye 3 mwana omoke mwana mumura yobo bano ringa kongo yuto gwatia mabera nyari kutumika wikakini bono tokonya baraibo wanje kuyeso kutukinsi umwana we noko eni nyangi yo mwana yo Cynthia oikero nyari gukura kemwiwa yarubya nonye nabo egati abali baikira nasaje ganiko bagendere ko bakubwatoka oboseme gocha asibali basoira ase chinyomo chire chinke na bwigo niko babwatokira oboseme gocha sabaibuli igorona kibakolenda abana babo abo bali ase chinyomo sabagambi baito bali abakemo no batureti community policing na inwe kere murarore kero kenda abana bake banyomanire barabake tema koligia baibuli ababonsi amo eligere mwamanya nanga ki omwana oyo atogete nkeyo eko na bakonyora mwana otabwati none kebande
yatokanga no enkolero ya eteri kuburira nga yu mwana yakare eligere amangana abwati mapema twanya kwa tokokonya abana mapema akeke garie gatiga abayu buri torega iga yatukwanira abana baitu no mbari gotoigwa korende tiga tukwanira abana baitu akobara tuigwa na bakonyeka korende kera bataigwe namakongo baguchikumira mutu ginko ripoti rigetasini kia uwanjete kia Ndizi TV kurwasi kajirikia kia buge taudio imeheja chinseme chiga cheli goma ewadi eli goma imeye county ga Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara Mwanjumulilia Ondizi TV oroboti rowe chani kegima ekero omwana enyaroka oyo obetega osoka senke yo abetega kwirige tambo kerio gyo kwirusia obomoyo Frida abantu batarakora kindi gyonsi mbabwenrete barali gyobosemia mbabwenrete barabolia Frida nonyanga enyomo yabereke gokonga imaetinga mbarba beira asenyomo aseka kirige tambe nabo mwana nyaruka akogenda akwane no musubati ali kenyoro oberega akonga asenyuomo nabo konyoranga no mungi na wekanisa buseninki umungi na lendo oegenete otari gosokia mangana ikegero nyendi yakwanete nabo konyoranga engani ngotanga balenge Frida bono oberega utieke ngwerere gesinini ngorachyo kerenda bose Frida tima kerenga likyongere kikoringane nengana yogo ichane kegima ndike toraruwe ngora yete abene gucha ase amateyo kolinde nere buya ejobe kera abantu bakunyomana nere buya baracha umetekerwa buruna twabeto kubwati umugano yoga egotebekana nga umunyarukuri ni gare ngomo kemono nego mugaka yiteka gotebanga ati ko mwana ora kore skuru ora konyo bongo umanya goswa ase nyoma asta yenyome guchi nakyo karanga kera kwimuki getambukere kilometer tali korengereri kabere ekegera nga bongo bwaye mbora babogo konga lakini nere buya ekera buna togoteba botambe nga ekera mwabere moko bachana ase chinga nere buya mwara ali bantu babere batatu mwara kwanira nabo se umunyaruko nabari kwimuki getambukira ira nesobo ara tulia obongo ora ira nase bamanya goche kwimuki getambukero kyo gukwanira ekegera bono umwana oyega abere kagotiga magegani garabe kaguchandika mono Jesus Frida asigo naendera gusemeto kwa guchiase abasaye naboigo abantu bonsi takwerusia obomoyo asengencho ijobwanjani Frida ekiagero matekero kwerusia obomoyo abantu nabange gutigero gwakwa mbare bagotegemete enka yao abana bao naboigo nebwenda tenga nonyanga ekero umuntu akogoseire boigo twirige tambukiro getalie keronge tambukiro kurusia obomoyo bwaye asigo nebwendete abantu manyenga ekarubano kwa kwa no muntu kurasu kake ama berera rakea mwamanya wikaransanse mwamanya gosanga amo mwanya bamoko ne kinga mwabere mo gosonsorana erinde mo ikira egetambukiro kenga buneke Frida yakimo mwanchi muri nende na manga kore kadete korwa ase bungeli abo basi county ne yakisi ase omo MCA Omasige East Michael Mtume na boigo bako baterana no mo MCA korwa sensemeli ya Masige West Jacob Bagaka ase barure petition gocha ase omubunge bwenseme yo Honorable Innocent Obiri seba muganiriye ko nekebuna kwaga chale daraja goseko ko ikirania amagenderero ase ensemeli wanchirira konde gwensiko tayo aniga gochanga nigo daraja yabetekego kekogwa yaberige kuira omwaka oyomo etarabage korosigwa askolinde bagoserere gochikoba gokora okurubikana ko morembe chinga kiberera ngani go barabe bakoikiria engane yo nabo igokwanira amangana ayubaganitie omubunge goikirania ase chiwodi muri kito Mildred Momanyi na Mange Omo MCA bwe wadi ya Masige East Michael Mtume bako bwatera nomo MCA Omasige West Jacob Bagaka nigo bakora egikaro nabaliki amangana asoko maganya omubunge wensemeyo yabo basi Innocent Obiri ucha kubaga amagendro asichi wadi chonsi isano naisato wancherelia konde gwensigo tayo asekolenga nabarbo nigo ewadi yabo itangale asomo jumbe akurwa erenke asege yarorekane konyora chibesa che budget chinyinge yekolengani wanechi wadi chinde kurwa asensemeyo na yega tugukwana kuritangani kabisa tigayamanyikanenga taliye segi yokurwania oyororo umujumbe oito obobasi taliyo segi ende twaregete gose ya kisiasa
nokuburia kwa niaba y'abantu baito ayabarengete etubwate chi ward 8 asebo basi nechibesa tokonyora bune constituency korwa se national government echire between 170 million to 201 million chigo chase constituency yabo basi na ase miakeye sita aschu ward yecho nchibe kirororo na na chinkuru chiabo tichire ngaini chons omosiko biri akurwa se ward yabo itangale eyere enkepi in terms of voter registration eitu agete chikura cha last elections ase miakeye sita ase ward yeyemo erenke aschionsi ya nyore chibesa chikuru kunga 81.7 million forming part of our petition which is OBCI mono ya CDF a call fair allocation ya chibesa of resources is done by the number of people who live in that area and the land mass and the poverty index ene bintu bitatu bikulu kera ko allocate resources to a certain place none remnale omujumbo basi igakonyora chibesa chinyinge kubwa chi constituency chinde because he has a vast area obasigere in terms of land mass and they brought more people or population of obasigere igoro nigo bamomochirie aso gutekerania egatia magendero ase bunge yo egatia abo ogotabeka ensemo chibesa chechigosori buna chibunge chinde the constituency yok which has never benefited from the sports fund tima tinga obiria kare gore chiteke kwamba akabwa iskari getie kaba to mo banane wakumupira bweka tama tinga ba na youth mbaro muna bana babungite school batakire ko participate in these activities egero bwari boke and I want to beckon that Masige West Masige East na basingima rate of crime ya very igoro no ko bakwa igoro is because these youths are idle oboke ba gombo chiru mata sa bantu ba ko sports we cannot allow that and I want to join Mheshimiwa Mutume and the rest of all the residents of Obasi in calling out Mheshimiwa Ubiri. We respect you, but you cannot fail to do your role. I want to ask n'abantu bamasige mbalgerete epara Ubiri agokora Masige West na East is only one. He refused completely. We talked to him. He refused to add en road kurusti wode chibere transformer na alika chilichibwata priority areas asatagete chigende akapa central transformer isano akapa chache transformer isato ase chinga kecho nigo bamomochirie omo OCS onyamache asogotenania okorobekana gwetera anseli uko uchiase omo MCA Omasige East ukwogo kageire gochiakoba ankyo igoro yoko gwagwe daraja asegeka kyomwa koyo mabono ase nonya na babate biremba chikogendera no korobekana ukwo kwa morembe. We have a letter here from the OCS of Nyamache cancelling of a peaceful demonstration. No montori keturu yata kire kubwatu abe kume geko gara na kiora cancel a peaceful demonstration. He could have said I'm cancelling an illegal demonstration. He's saying he's cancelling a peaceful demonstration. This police officer who wrote this one in the influence of Oviri is in trouble because again he goes ahead to be he is the spokesperson of the CDF office. He has read the petition from Mutume. He has sought to answer and he is saying the reasons for cancellation comes in due to the facts. Number one, care engineers visited the site. Who told the police officers to come and take care officers? Who asked the police officers of Nyamache, Baba Banyapara, we are elected by the people to represent them. Wancha, Totuaro Mojumbe, or Muirekoba innocent. But then we chose you the way you are. Please start knowing something. And tomorrow, we have no business with the police. We are not fighting the police. We are only presenting a petition. Baga ndaba some constitution article number 37. Eba erese categorically ninki batakire okora when people present petitions. Our duty will be to gather in Nyamache, chinsa to Chiamambi, to be rororo, to eresa manganaya. To ganda bake bridge. To go ikase bridge Mutume tanya ya gachiru. Aba ntongo tebane chikari ngweta chire. We stop there and to basakwa ndamagandra. Mambia tume ane Nyamache asogote y'abantu baitekene na gotena boronge. We cannot wait any longer. We cannot y'abantu baito na constituency ito ya tuwa robo tantanu na ntuko ba part of that robo tantanu we katore te solution. Watalia egeta seni Kendizi TV ele Italiane Mildred Momanyi.
Mwanchumurelia Ondizi TV abunaba MCA bechi ward chiriachia Masige West na Masige East. Masige East Michael Mutume, Masige West Jacob Bagaka. Mwanchumurelia Ondizi TV wetenga nigo bali nikirianda ekenene asengencho yoko gwagwe daraja area ya Nyamache Frida. Tima tingira bokonera igorenganeye. Ngana ya bereke bonkora ga unga innocent amya makoy. Mabunga no cia sore ga kikore gwekerero kia bamenyi bensemeri obego kubaraseria oboraroboria omwaka oyo mone gikigetambe kikima ndenga kia abantu bakora bokoreri bwenga kibagotambuka guchensemeri ende baenda gokora bokoreri Frida ene ngana yabere kwikirira abantu guchandika Frida maite edaraja ekero kwiriria ase achinsemo chinyinge nige ko bagego kianania epali abantu bali gocha gweta kuriyo bokoreri ni onyoranga abantu bensemeye gocha kuriyo bokoreri ensemeye nde eko bakongusana nyoranga none chigari cheskure chigonchukanana bakwera chinsa chinyinge bakwera chinsa chinyinge asigamenye bensemeri babere bagochandika sikitambe kolende tosabanga tigo mubungo lia Innocent Obiri atige ko ba Innocent abaga kwende kinga Frida obere gagoikira nensemeria nago enekinga babeire bagokonya bamenye bali kolende nandengana yaba gingo 10 kora baraya bamba bwate amasekavo tebanga nonyanga nensemeria mbabete bako eguguchikanga demonstration iri usi okorobekana kuri kwa begoteneniwa tebanga kimogotenenia okorobekana ko morembe tange made okorobekana gotali gutanjiri igomba baba kurusia mamocha mange askolende turabe amaisa iteniga igogete torenga okorobekana kungochiko borro usingi kerachi ko basense melia ya Nyamache Frida bateke ntoke kongo ke job na baraya babere ntonya korora ba MCA korwa sebunge yemo bagwesoke bene bakobwaterana na kurigereria amagendera sensemo negetambukire kiatobere tokorra kurwa sensemelia Masige East na Boigo West ekiraba MCA bagukwanira abana inchi bate banga omobunge ekitotaiteke korekane na ende bacha yakorekana egotobe tokorra sichinga kichinyinge bakobwaterana kwene kenga amagendera bereka gwikirana asichi ward chabo yes we tambuke tugusaba MCA abande kurwa asichi bunge bae boigo bakwesoke na kubwaterana inde kwene kinga abamenyi bali babete bakobachora nko babali bakobayikerania emere mubiri maite kyagero mubunge aratabwati muntu okumurigereria mugavana nabwata aba MCA nabwata aba senator onu mubunge nabwendrete abarayibo igo bali ase chinsemo aba bagwesokya boigo nababu abana inchi nabo igombe bamba bwatere bahali abene erinde kolera ogo taikirani gwa kwa magendero ase chinsemo sikundo mwachi muri ndizitema kwenda utobwatu utera sumtandao ito Facebook Ondizi TV News Digital Sensemeria ya YouTube Ondizi TV News na utera sumtandao ito www.ndizitv.net asubwege namba ito SMS 0792192834 simambia ya bonondo chinga na bange babera gosoime yomoroberi obwensa kia Victor Sultano Bangi awa super producer tanga pole zetu kwa familia ya pilot ndo chevo igo Hesbon Nyamete good morning team ensakia obosemia obiya Dolphin Mora good morning Job and Frida, it's another new week our loving God has granted unto us. May I wish my children, parents, Wakiwariana, Bonchari, friends and fans of Ondizi TV without forgetting my enemies behind to have an amazing new week. I'm getting you loud and clear from diaspora. Be blessed. Asante sana Dolphin. Naomi Andrew Tomaza katanga good morning. Ritunda Green katanga following from Karen. Honorable Julius Omosomba katanga pamoja kurwa Amakara settlement scheme Nyamira. Umuigo baba kinamia katanga following the show. Happy Monday to mama watoto Faith, Chief Evans Achavo Ensuria Maita Salome Onyoni Balozi Nyakweba, na Boigo Honorable Julius Omosomba Omosori Wege Susu Fred Nyandie Kamosima Frida Nyabonyi Kajoze the best Jani Moreka Kajeni Ediva Yeskimu Joshua Nsongo
Joshua Mbia Tirimba, Beatrice Ritei, Omongina Modesta, Rinirie Transformer Orenge, Rogers Nyariki, bonsi basoya somorobeli wensakia wanomambia. Ocharo William Motaba, good morning, watching live from Sensi Kisi. Margaret Magi, watching live from Enduma. Kennedy Gisemba, good morning, team Ensakia, be blessed. Thomas Omi, Korubo Mawacho, Nyamira County, Wakire, Obuya, Mwanchumurendize TV, Igoto Abeto Saminga, Agenda, Usangana into Mimorobeli wensakia, Siri Tukulialero, Lili Tuko Ria Siasa Frida. Okay. Kitubuate siasa rani gotora abeto gutwara abageni babere ime yomoroberio wensakia asekerenga geitekene mambia bono nigotora abeto kumulekira amangana aliarengete siasa ime county ya Kisii na Boigo orobebe rolia rokeroka mbaga nikia abetora abeto gutwara Frida Tobwate oyo kabero mo MCA korase wadilia abugeka Charles Nyagoto na Boigo omwana siasa Vincent Gekone. Yes ase igoto basako mocha kera chikuraga ensa ayemo nenusu emambi yabono turino gusemelinga baba wikirana ime studio neto beto kumulekera amangana agendrete ime yense echo Kenya anene mono ase orogongo ruagusi asko ne Frida buno botambe entunda yakabere niko togoswa ensemo area ya magazeti buno botambe niko nkubaira gwetera ase gazeti area ya The Standard na ncha sensemo ya nene ngongo baita gwetera gazeti ya Daily Nation astora beto kumulikera ali umulikiwe gazeti yo aete obulito mwanchi muri ate atosa sensemo ya kabere ya studio trasiomia sechiduka to kwirana ntobe to kwirana na magazeti yeli tukulia lero. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokori bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri obwo samugeta ngokona munarega kama Elaptech from Dynapath Laboratories. Itari itumu na atari tukurida marwiri na malaria, kuri turi sukari, tupima blood pressure, kupima turi kidneys, kupima turi liver function test zonse laboratory. Nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigon korenka bale omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imeju muchobosongo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gisiri na muno banyore asuru segerwa buru yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubatoka kimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo wigo itali gwakona marwire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo iri kwenyorera amaryogo yo gusyarira bimeri endagira nechi supplement chetugo amaryogo yo gusyarira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyo mu cyokisi asinumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu cyokisi iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future.
one harvest at a time. Ine kwa beri gukuria chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieri etuka ya Gusii Star Shop ebyo gutoka miyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutumika segeka asirigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi asebali nene kurutinsamu cha kisi kogenda Kisumu azamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 Wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boko bakirisi mgwetera namba chabo Gusii Star Shop nidukore gene asoko gure bintu bikutumeka sige kige tambe asiri gurirense agerera omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota gete utumanye asubwango mono abunda isi leke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Mwanchu murilia Ndizi TV ngokwalini bene ase entunda ya kabere ime yomoroberi obwensa kiabuna botambe nigo tukumurekera ajaire obolito ensemo area ya magazeti ibuna botambe nigo nkobayetiria egazeti area ya The Standard egazeti ya The Standard loche engana emwamu eire obolito nelinga nigo enseitu ya Kenya bono yabire korokana gigutaka chi campaign chi mapema barai au babiro korokana nga babiri bagochaka siasa cyabo mapema soko yari ni bene ase obochori obolia bwekiri bubere nemerongo ebere na isano na ibere nigo baono babiri bakorokana kubwati chimbaratero cyumurai bwense Dr. William Ruto oyo betaka uchaka chi campaign chia chinsa chia mapema kigima ase okurwanerera oborai bwense nabo igo ni gazeti ya The Standard ukwanira igoro yoko wanse kwa magoli ya maguta imense icho Kenya City ko igoro ekyombekirete nenerete amaguta ya EPRA kabete koralinga ni gobono amabuta alia yetaya bosekero zinarachi kugwa asechisiringi ikomina isano na isato asensemo ya mabuta ye diesel abetega kugwa asechisiringi ikomi nabo igo amabuta alia ye petrol abetega kugwa sekerengo geisano nuguta isato nemo boigo nigo egazeti ya The Standard kumulekera igoro yogo chika gutindi nabo yukosereria gucyase abanyagitari ase uyo tenerete abanyanyimbo omo Inspector General w'abanyanyimbo Japhet Koome abetega kurwa ekuro entindi gochia ase ensemo area yaba nyagitari nga omugirobo twanchiri nabo igomba liko chwanchirwa korobekana ase ngincho ni korobekana kwabo kwabirwa korokana nga nigo koleta eliogiri nyingi anene mono ase abanyagitari nabo igo abaroire bali bagendera cyo korobokalira bwabo ase nyagitari au imense
yaitu ya Kenya yunaro igatiaria amurekeire ime gazeti ya The Standard emambia ya bono epeji elia enchangani. Aha, mwancho muri eli atiangwetia se gazeti ya Daily Nation page ni ntangani kerondo che muri kibwe gazeti yo amurekerete nga kibono siasa asense ya Kenya chigendete koirali berera keronga yaberige kwene kigwa nga umurai bwense Dr. William Ruto niga abwenete komentwa emyaka elinde goikirania obokoreri bwaye kero muri kibwe gazeti yo amurekerete nga chitamu bere nchiko bachigo isana ase obokoreri gose ase omorayi orase kirogo gwikirania obokoreri bwaye na nigo abwenerete komentwa chingaki ekaraba muri kirite nganigo aromoke sana ase okogenda ase omotimoko page ya kanene page ya gatano ne muri kirite nganiyo ase obwime wega se page yentangani anigo emolekerete nga kibono obokoreri bugenda kwani kigwa asense meli ya Middle East nga kira chikobage ku affectense ya Kenya ayamagega yenseli ya Iran launch chidron chimisa togo cha ase ensemeli ya Israel ekerondo chinga ebicha yo moraibwense ya US Joe Biden no eregali ekero abaraikura sensemeli ya US babere bakweneke nga mbali go chikweswana ni namangana yoko yetsegi asensemeli ya Iran ekero ensemeli ya Ibrahim Raisi oyore omaraikura sensemeri ya Iran akwaneka nganigo babere bako launch watak enseri ya Israel asko watkana namangana lebeteka kwanekigwa asensemeri ya Syria etarike yamo omutenyi okane na sensemeri omo prime minister kwa sensemeri ya Israel nigo ayenekirenga sensemeli goso yumanyikante muna bi Netanyahu niga kirenga sege yogandita kwane kigwa hagati ya sensemeli ya Iran na Israel nigera chikobake kwale tobokongo ase chinse icho ibere akarondo cheboigo asensemeli page yentangani nige morkete na kibono eshiringi ya Kenya egendete koira emeli chinga kibono igali goliria mafuta ligendete kogwa ekerba bere bakwene kyanga ase ebitaseni biribikana na mafuta elita ye super petrol anigo era chikobage korwa chishiringi emiyemo emerongo kianda na isato nukta emerongo etano netato nene keroboigo ase ensensemeri ya Nairobi keroboiga sensemeri ye diesel era chikobage konigwa ase chishiringi emiyemo emerongo etatu nukta isato na isano na isato manchumuri ntuchikoba tokumarikira page ya gatano nilimo ase obime page yentangani boigo nige murikerete ana kibano muraiwensa berekago kwanira igoro yoboyo botari oboikerano ase aberega basemya bali migo tatwara obwo by page ya gatano na kabere ne murikirtengane iyo boigo ase page yentangani nige murikerete gosali yabetege kwane kiyo gati ye team ya Arsenal na boiga sensemeri ya Liverpool ana kibano babeire bako yiriwa kubwatikana nego soli igoro ase ensemeli ya Manchester City batigalete nili bagali nene liyo chikwenyorera obubuye page ye 35 ne murikerete engane yo ase oboime hoika bosio ase page ya kabere nigo emurikerete na kibono asensemeli omuraiwense Joe Biden na kibono abiriga kurwa okukura gutia asensemeli mu Prime Minister Benjamin Netanyahu akwanekya nga enseri ya US terigo chikobage kubwatiranigwa na mangana yechisegi gati ensemeli ya Iran ase enseri ya Israel wanchimuli amba murikerete nga kibono iga Iran yabetege ko launch chidrone chimisa togocha wataki asensemeli ya Israel boga se page yo ya gatatu ni murikerete na kibane binte binge birabe biko tene na ko batkana no kongsana na gose sege chigende takwane kigwa asensemeri ya Israel na kibano bonchirelia asensemeri ya Middle East warachiko babo kwira na magakera omuraiwense ayene kirenga ebintombira robako chiba Russia korwa ase chinse mochiri na kikyageire babere bakwerusana nyako bwatkana no ko wasino koira enseme goseno gosire enseme yamo elinde babe bakogenderera
Mwanchumuri gutaka kwimanya amange igoro yo bukoreri gose ase sege yegendete kwenekirwa no kungusana no kungakira chikobage ku affect ense ya Kenya abakonye gazeti ya Daily Nation page ni ya gatatu page ya kane nigo emurikerete na kibono omonchireria oyomo na boigo aha omubunge babete bagwesoke bene Abayigo koyenekia nga wese gotogia omorai wense Dr. William Ruto kubatikana no bokoreri bwaye asibayenekire nga emyaka 25 nerera bege kumuisana elinde koyenekia nga obeire kago ikirenia obokoreri bwaye asiba mulikete nga nigo ale omoke kigima gochikoba kago tiga emirimo go yokobo morai wense na niga bwenete comment achingaki elinde koyenekia nga obeire kago ikirania emerobeli ya bwate ekero abere bakumurikira omubunge Pokot South David Kosing oyobere gakwanekia nga mbale tayari kwanekia nga ngonchirire bale lichiko lichi term limits gose birengo biri omorai wense abwenete goikirania gose goikia elinde babe bakomenta korwa se myaka 10 gochia ase myaka eri ebwendete elinde ko ali baga bali barabe bagosoa obviously elinde gochigokora ali babeire bago kwanira igo manchumuliye gotaka kwemenya mange page ya kanene ya gatano ni mulikirete ase oboime ase page ya gatano nalimo nige mulikirete na kibono eshiringi ya Kenya egendete kuira emeri ekero ligoliria mafuta ligendete kugwa akero mulikiwe gazeti yo amulikirete nga asensemeri ye lita ye petrol anigo yaberege kugwa korwa ase shiringi emiyemo 99.5 goika emiyemo 99.5 akero manchumuriye bagendeta kwanekia nga kubwatkana no kugwa kweligolirie dola nigo yairire nga ligoliria mafuta na lyo libeli kugwa ekero shiringi ya Kenya egendete kokina ekero boiga sensemeri ya diesel nigo bayenekire kugwa ase shiringi 10 korwa ase emiyemo 90.3 goika emiyemo 53.5 boiga sensemeri ya mafuta yetaya nigaberega kugwa ase shiringi 15.5 asibona iga ligoliria mafuta asekera editari labeli kogorwa shiringi emiyemo 52.5 oiga sepeji ya gatano nalimo nigo emurikirete ngakibona babwatani korwa asensemeli yobochenu barurege kuro nabayigo kogosereria guchigosoera omo Inspector General Jafeth Kome kubatkana no Robert kubwatuka korasaba bwatani bekiyombekeli ya KMPDU bulitko ligoro nigo bagosereire komosoera Jafeth Kome ase ogotinenia omugiro obw'abanyagitari wose gotenenia okurobekana kwa abanyagitari abagendete kurera obwene bwabo page ya gatano nalimo niye mulikiritenga nejo asobe page ya gatano na kabere nigo emulikirite ngakibono ababunge babere bagwesoke bene nabayigo korwana nekiganja ye serikali kubwatikana n'ubutumiki bw'ekibesa che billion emeronge bere na 5.9 ekero babere bakwanike ngakibese kinigo cyabete kigotume kwa bobe magega yogo ikigwa bosi bwe National Assembly wose bungenene elinda kwanike ngwa approve gukire ekero babere bakoebolia Auditor General Nancy Gatungu achikoba gakoikirana wesibwe bunge elinde gokwanera ngani ngiye kogera bagotumika kibese kinyinge nyuma kitarayitigwa n'ababunge ase obutumike boigo ase page yo ya gatano na kabere
nigo emurikirete ng'aki omorai wense Dr. William Ruto abere gakuboria abarimi gotatwara obo bakubwatikana n'obwoyo butari obwikiranu ase ari gukwana kora sensemeri yomochi onyeri aburi tukorigoro ase negetinga bari babere bakwebwatirania n'amang'ana y'obwoyo butari obwikiranu oikababe bakwimukirwa egetambukiro ekera gakorigereria gosiga kumurikira omuwaziri otenerete amang'ana y'oburimi Mithika Linturi ekero aganirie oroboti wa bene koenekegwa omanchumulia gosika bosio goika ase page ya 5 na 3 nigo emurikirite naki ekyombekeri yokorika aborokia gia TAC na kibono kira chikoba gekorika aborokia chiribu emerongevere linda koeneke unango sonsora bale omochando bwa borokia gosokobora kwa borokia ase chiskuru ekerwa murikirite nga nigo aborokia korwa asensemeri ya junior secondary school babere bakogosereria aha kotwara omugiro elinda koeneke nga amagania abo abere gagwikirana kurinde nigo asensemeri yekyumbekeri gya kupete gwetera ase omurikyo monene akelo misori ayanekire nga nigo ekyumbegi yokorika aborkia TSC kyabere korigereria osige kwanchira nago chikorigereria obokoreri nabo igo korika aborkia bobo igo ase page yo nige murikirite engane yerengete chisemi ase kyombekeri kyaborkia gya kupet kyaberege ko imokia amaboli gosige go boli amaboli kubwatikana na pension scheme ye billion emyemo 15 kera babere bakwane kyanganigo eserikali ebwendete kurigereria engane yo nakwene kyangari chinga kichiri aborke babere bakoenda asomutimo kongo ego bale chibesa cyabo kendabo osika bosio goika ase page ye komeni ye murikirete ngakichigo sori chokweye kigendete kwene kigwa arene ase aborke abo murubiriga OCBC bagendete kwira emeli nabayigo kumurikira amangana agotumika chigo sori chokweye kigendete kwene kigwa sensemeri ya Embu chinga kibabere bakomurikira amang'anari agendete koleta obututukano ase ense ya Kenya mwanchi muri yego kirabu nongo kolera kumurikira amagazeti eri tukulia lero enyorere gazeti yago ya Daily Nation obeko wesomya amange mwanchi muri ya Ndizi TV togosoa ime ye gazeti ya The Standard na mangi amulekeire ime ye gazeti ya The Standard tochakera ase page ya kabere ase engana amulekeire na ne family na boigo abasani ba enka elia moyo babete boikirana litukuligoro ase ibada ye kanisa elia yoko munyora June moina kumuchingira ase ngencho niga bwate enkoro entweru na boigo nigo alenge oyo nalete gosanga na bange ekeroro cha gazeti ya The Standard abuna baraibali ase gazeti eyo editangani ebichintangani nige bwate enkaya ye oyore omunyakirobe kyamakerija Kanu Gideon Moi mumuro mwabo Raymond Moi nabarai ao kwaya nera abuna boigondo chinga nonyanga gukutigo chansentro chinga nomo omo senator mokorwe county ya Kisii Sam Ongeri boigona abeteka wikirana ase enkeri ase njoninga abwate obosani obonene nenka area ya moto bosio ika ase page ya 3 igazeti ne ya The Standard ningokwanira igoro yomo oboraka oyomo oyobete oyobirega kubika ekina asengencho yokone kinga nkwegware ensemo ya yenibo enibo yinigere yekerengo 1 milioni 100 eyemo echo aganeti kwegwa asikolende bone gabira kubeka ekine kyo nabo igom kolende kine kino kerege kegetambi asikolende bone gagenda kusaba obwene bwatonde page ya kane gazeti ya The Standard nigo account area Lamu yabere konyora ebintu biribe kubugulia MSC go bose crane sasa umuntu bekenyamorero ebira akonye MSC gelira begekorwa ase account ya bose ense ya Kenya goika ase chinsitiri ya Ethiopia na boiko South Sudan
tuskebosi kasepeja gatano na limo nigekwanira igoro y'abanyagitari bono babere bakorwa akogosereria guchia ase uyotenerete abanyanyimbo ensi ya Kenya Japhet Koome igoro yokorobekana kwabo ase Japhet Koome bedagatebanga ni gobatara serikali tachigwanchira na ukorobekana kwa basinginjo ningo kwabere kwirira okuogo konge elioge linge gochiase abaroire naboyigo bali asinyagitari asikolende nsemo y'abanyagitari nugo bano babiri bakumogosera na batebanga nigo barati kumwirige tambukero kende gyonsi onye kende gyonsi kigo chikobera abanyagitari bari barabe asomugiro ase lituko liarero boyiga zite the standard nige muri kerece igoro kumusana na kogenrete asikanisa chiria chia ACK orogongorwa Mount Kenya ensemo yano Mount Kenya West as muraibwense Dr. William Ruto abedo kanalist igoro nabo kubasabanga babakona kingango kora bale okuiwana nabo gotwara chinkwana niko ayana amangana agendate kubachanda seboigo page ya gatano na kabere ni kumulekera igoro yekyombekeria gya kupet ekyo kyabeire gyekwe murunganeria okonyorwa gogochorwa kwa bali bagone kinga engotene bali bagochiago kora emirimo boseri Tais Trust se boigo gazeti ya The Standard page eyo ya gatano na kabere egokwanera igoro yomo Muliki omonene bw'ikyombekeria gya ODM Sifuna oyoberera gwesoki kigima na batebanga ekerenga nkero kuga ninkoro asigatia barayi be serikali kubeka ebintu biri kurwanirira kibunduki nabo igo ebintu ebyokomo erinde kwene kinga kumobeka bale omurayi we county ya Kisisimba arati akongu yemaega yeliogi elimo gosoka libwate igoro eliogelimo gosoka igoro yomo nyanyimbo oyomo monene ime county ya Kisi sebono abwate ekerenga yokwene kinga ngobeka bale ebintu ebyokorwanerera ase enkeri yaye buna enchera yemo yokwene kenkumubeka baraka nguna boye kumwerege tambukero kelichiko buna enchera meyo komogosereria asikolende omuriki omonene bw'ekyombekeri kya ODM Sifuna berega kugikelia egakoro ekiotoskebo bikase page ya gatano na gatatu nigekwanira igoro chikampeni chabere chigo chaka chabwango kegima ase abamanyi bamangana arengeteri chiko nabo igo siasa baberi bagukwanira igoro ingane ya sigati abare baberatebanga ni gobono iga abaraye bwenete kumulekera amangana arengete siasa tali nga amangana babwete kumulekera amagendero tali nga amangana arengete siasa ene kwene kinga babere bakora siasa cyabuna ebwenete sikosika page ya Kianda gazeti ya page komi gazeti ya The Standard ngekwanira igoro yogosira nabo igo ogukwa kubo tutukanu kumo sacha oyomo ase amarieta Corne General oyuobe corona oyuobe ete gago sirio bimubwaye asenchira ere yobo tutukanu tuskoseka se page ya 10 nemo ekwanira igoro yamagima yechinyoni chiri chikurukunga chiflamingo bono amagima abo nigo arasa kongo asengencho yo komente kana kwa mache ase chinsemo ase chinsemo chijinalete kobera buni county Eliana Kuru no chianje te kobera na Ivasha Lake na Ivasha ni chinsemo na boigo Lake Bogoria nigo bono watebanga okomente kana kwa mache nigo bono kolige chikobeka amagima abo ase are akongo moncho Murindizi TV abuno tuchukira omodo kumulekera ensemo elia magazeti asikolinde buna botambe niyo tobato kumanyinga nabo okwigora gazeti ya The Standard busi gazeti ya Nation gazeti eriwanzete linde abe kuligeria nalalia ya morekeiri nabo kwana kinga nkwemanyore ase oboime bya mana sana mwancho muri elia kinga kyogenda kubwati umurobele bwensaki abono mambye okwenyelenga nabo kwenda gutobwati sensemo chichi mitanda sensemo ya Facebook Wetrandizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube
YouTube gwetera Ndizi TV News asense moye website na wotunya gwetera www.ndizitv.net boigo sanga na intwe ekerengeri kyago gwetera ase namba yesimi ya 0792192834 elinde otumanye ngayo kubwatia omorobel kurekera ndo chinga Lydia Mose atanga watching live from Enginda Iteba Village. Evans Mukuwakorwa MMO Cyber Keroka watching live na Voigo Boaz de Bosca batabanga good morning from Isebania Migori County following Kinley as usual tukombele pamoja mbiamano sana omwancho muligerelia. Kevin Nyamoya tabanga Simba Netaya no one no way they can stop him from being the governor of Kisii County live from Kilgoris Simba Netaya. Edwin Omwenga Korwa Kiserian Dam present watching live Klaus Nyakes good morning and Sakia tuned in as usual. Igo mancho muligerelia tatose aso mutimoko mukego toko irana animbe ngo batiga ase amagoka job asimara mugo kwanera igoro ya siasa na magendera kero turabito gusanga n'abageni bayitoli tukolya rero gaturabito gusanga no yokabere omo MC korwa ase wodeli yabugeka Charles Nyagoto na bayigo mwana siasa Vincent Gekone ekerara beka ukwanera igoro yo bukareribwe county ya Kisii anene asamangana lyalengete siasa na bayigo kubatkana noro bebe Rwensemeli ya keroka igo manchumuli ya Tosca Tonyegera job ngwira nale asegeke kiribusyo elinda bega okumanya amange. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanibwa ne computer nabo igo kiri spray paints no chire babwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Voigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya asili nayo nashughulikia.